Caia Corda is Nisha Niamh agus dá sé a nám dún Ryan Seifteanna Saoil a chur a bhaim. Inniu, bé muid ag fáil Conas an tám a Léamh. Tá mo clog agam an seo agus tá muid réile dul. A Rylin, seo ai an clig. Bín ifrica an imala ceirín lin an tám a Léamh. Tá gach ifraun ó hain. Godóéig glíonn muid lámha orthú seo. Bogann siad an tro seo, de réir mar a éiríonn sé níos déanaí sa ló. Léiríonn an lámhhearrag uaireanta an clig, agus léiríonn an lámhgurm na nóiméid. Mar hampla, má tá an lámhhearrag agan an seo, agus má tá an lámhgurm agan an seo, tá sé a 5 clog. Níl éon nóiméid caite agan san uair sin go fóil. Má bhogamid an lámhgurm mar seo, tá sé 4 tar éis a 5, agus má bhogamid na lámha mar seo, tá sé 4 tar éis a 5, agus nuair atá an lámhgurm an seo, tá sé 4 conna sé. Tá 15 nóiméid san uair caite. Mar sin, má tá an lámhgurm ar an taobh seo, cílíonn sé go dtí, agus má tá sé ar an taobh seo, cílíonn sé tar éis. Anois is féidir linn an tám a Léamh. Ní bheith tú déanaach don scóil riamh a ríis.